Velkomin í föstudagsþáttinn. 17. júní helgina og þátturinn einkennist dálítið af því. Júbílantar setja svip sinn á Akureyri þessa helgi. Menntaskólinn útskrifar nýstúdenta á sunnudaginn og fyrsti viðmælandinn minn einmitt að fara sem leiðsögumaður í óvissuferð með hóp júbílanta. Velkomin Hjörleifur. Þakka þér fyrir. Hvert ætlarðu með þau? Það algjörlega? Já, ég treysti því að þetta sé ekki sýnt fyrir í kvöld. Sko. Eftir óvissuferðina. Og þetta lið náttúrulega ekkert að fara að horfa á sjónvarp fyrir tímanum miðja viku. Það verður bara djamma alla helgina. Það djamma alla helgina og svo þannig menn að jafna sig. Akkurat. En jú, ég að fara náttúrulega, þetta náttúrulega alltaf svo æðislega gaman. Þessar júbílasjónir. Já, við þekkjum það. Já, við júbílerum saman. Já, við erum alltaf stóramæli saman, sem mjög gaman. Mjög skemmtilega. Ég fer bara á svona kunnugarslóðir, heimaslóðir, Já, auðvitað. Fer bara með þetta í Svarfaðardalinn og reyna eitthvað að Þar þekkir hún náttúrulega hverja þúfu, hvern hóp. Já. Ég með þess að samt í lag, sko. Sérstaklega þessu tilefni og að því að ég ætla að frumflytja það, sko, þar. Það verður búið að frumflytja það, sko. Ég ætla ekki að fara að syngja það hérna. Nei. Ég get alveg sungið hérna viðlagi, það svona ég júbílera. Það ekki gott. Þetta gott, allir geta tekið undir þetta. Þarna ertu komið með gott svona lag sem á eftir örugglega nýtast aldrei ókomin ár. Þetta ekki þannig? Algjört tímaleysa? Þetta svona tímaleysi, sko. Og eins og ég á að mér að vera, ég júbílera. Það ekki að spyrja þér. Frábært. Heyrðu, og til hamingju með allar tilnefningarnar sem byrjum aftur. Ég tek þetta aftur hérna. Og til hamingju með allar tilnefningarnar sem kvenfólk fékk núna á dögunum. Takk fyrir það. Ég fylgdist svo ekkert með almennilega, sko, hátíðinni sjálfri. Tókuð einhverja grímur heim eða? Nei, við tókum engar heim, sko, en þetta var mjög gaman, sko, og sérstaklega fannst mér gaman að, sko, sprota tilnefningunni, að stelpurnar sem við erum Flotta stelpubandið okkar, þær fengu tilnefningu sem sproti ársins. Það frábært. Og svo fengu við fyrir, eða ekki leikrit ársins? Já, og tónlist. Og tónlist ársins. Þetta alveg magnað. Já. Og svo eitthvað framhald á þessu, eða hvað Já. Það verður, sko, það verður í vetur í Borgarleikhúsinu, sýningar, alveg byrja í nóvember, 22. nóvember, fyrir þá sem að ekki búin að sjá. Já, sem mista á hérna á Akureyri. Mista á Akureyri. Það frábært, þetta góða fréttir. Og farið þið með stúlknabandi með ykkur eða ráðið þið nýtt band, eða hvernig verður það? Já, sko, við erum svo heppnir að tvær að útskrifast og þær fara suður. Þannig að við höldum tveim en við þurfum að ráða tvær til viðbótar og við erum búnar að því, sko. Og þið byrjað að æfa? Gerið það í haust kannski? Nei, ég vona að það séu við farnar að skoða nóturnar en við erum ekkert við kunnum þetta alveg, sko. Sko, svo hérna, þetta var kvenfólkið, svo það fuglarnir. Já. Þú varst að gefa út bók, eða ekki bara fyrir jólin, fugla. Jú, ég gaf út bók fugla. Með dásamlegum myndum eftir hana Rán Flýring, það ekki? Jú, hún alveg svona, við fjallum saman eins og flísfýras, ég og Rán. Þetta kallast á myndirnar og textinn svolítið. Þetta sameiginleg svona ástríða, fuglar? Eða var hún bara svona stúderað af aðeins í bókum? Já, hún var kannski ekki mikið, og ég var raunar ekki heldur, sko, mikill fuglamaður áður en ég lenti í því að taka að mér verkefni sem hét, sko, Friðland fuglana, náttúrusetur og Húsabakki Svarfaðardal og gerði þar sýningu og svona einhvern veginn hef svona verið með fuglana á heilanum alla götur síðan. Akkúrat, voru það uppstoppaði fuglar eða? Já, þetta var sýning fugla, sko, og fuglana í Friðlandinu. Já. Og þetta hét nú svona, missjónin var að það sem fuglinn kemur út úr skápnum, sko, að reyna að búið þetta öðruvísi sýningu. Já, vera ekki með inn í glerskápum uppstoppaða fugla. Og hvernig gerði það? Ég misti alveg að þessu. Já, þetta var nú bara skemmtileg sýning, en sem sagt í kjölfarið þá lá bara beint við að búa til bók. Já, og búin að stúdera þetta svo mikið. Já, svo gerði sko kona mín sýningu á Dalvík, sem hún sko forstöðumaður Byggðasafnsins og hún gerði sýningu sjófugla og það vill líka svo til að hún eiginlega tók á móti Rán Flýring, því að sko hún og mamma Ránar eru vinkonur og hún var viðstödd fæðinguna. Nú þannig tóku þannig á mótinu? Já, ég skil, hérna var eitthvað sko á leiðinni norður eitthvað, nei.
Já, Þannig hérna. að Rán tengist okkur þannig og hún fekk hana til þess að gera sko teikningar við þessa sýningu, sjófuglasýningu á Byggðasafninu, sem er ennþá hægt að sjá í Byggðasafninu á Dalvík. Ok. Og svona, þannig hófst okkar Já, samstarf. já. Og bókin fæst ennþá, eða ekki? Gullfalleg bók. Bókin er alveg sko bara... Vonandi getum við sýnt einhverja svona myndir hérna á eftir undir viðtalinu, af því að Já. þetta er svona uppáhaldsgjafabókin mín núna, bara Já. eftir að gefa einhverja fallega gjöf, þá er þetta algjör Í snill. mitt eru margir sem að sko hafa haft orð á því, þetta sé alveg upplöggjafabók, Já. bæði útskriftargjafir og fermingargjafir og þetta er nefnilega fyrir alla aldurshópa sko. Það þarf ekki að vera barn eða... Var það í framhald af þessu sem þú skrifaðir fuglakabarett, eða hvernig kom það inn í því? Að það er náttúrulega alveg bara tónverk, eða hvað kallar Já. þetta? Þetta er verk fyrir kór. Já. Var það í tengslu við þetta eitthvað, eða var þetta algjörlega aðskilið? Nei, en auðvitað sko, við vorum bara fengnir í það, ég og Daniel Þorstinsson, fyrir barnakór Akureyrarkirkju, að skrifa eitthvað verk fyrir barnakór og að því að ég var þarna svo mikið í fuglum, þá auðvitað skrifum við bara fugla. Nærtækast bara. Já. Það er alveg, sko, já, það er óskilt þessu, sko, auðvitað, þetta er fugla og það hefur aldeilis upp á síðkasti verið að ná flugi, þessi fuglakabarett. Já, er ekki bara kórar landsins að slást þetta? Jú, þetta er sungið víða og meðal annars kór sem ég syngi fyrir sunnan sem heitir Söngfélagið. Og meðal annars kór sem ég syngi sem heitir Kirkjukór Laugalandsprestakans. Já. Skemmtileg tilviljun. Já, og við með þess að sungum saman. Já. Þú varst að vísa ekki með þá. Nei, ég fór ekki með söður. Fyrir sunnan. Nei, þú varst kynnir hérna fyrir norðan. Já. Akkurat. En með Friðlandið og Húsabakka, það fekk eitthvað sorglegan endi, ekki satt? Eða er það kannski ekkit endir? Friðlandið er náttúrulega ennþá til og en þessi sýning sem sé, hún var sett bara niður í kassa af því að Húsabakki var seldur og við bara lentum á köldum klaka með það. Já, og er hún bara tilbúin í kössum til að setja hann upp aftur ef svo vill verða? Já, það er auðvitað alveg hægt sko og vonandi, já, það er allavega hægt. Þetta er auðvitað mikið bara svona textar á veggjum og svona sem þarf auðvitað að búa til upp á nýtt en hún er bara undir stiganum í Ráðhúsinu á Dalvík, eins og er. Það er svolítið synd. Já, ég held að sko, talandi um Friðland Svardala, þá er það náttúrulega mjög merkilegt fyrirbæri. Segðu bara frá því. Og er sko fyrsta svona votlendisfriðun á Íslandi og þarna er gríðarlega mikið fuglalíf og við höfum svona undanförnum árum verið að byggja þarna upp svona fræðslustíga og fuglaskoðunarhús og brúa Svarfaðardalsá og ýmislegt og síðan var þetta svona gestastofa Friðlandsins sem var þessi sýning hérna fram á Húsabakka. Þannig að þetta er svona stort og mikið konsept sem að mér finnst synda að sko að haldi ekki áfram með. Var þetta orðið svona þekkt meðal fugla áhugamanna? Já, og mjög mikil umferð sko, og eru auðvitað ennþá mikil umferð gangandi fólks, sérstaklega frá Húsabakka og Friðlandið. Trekkir þetta erlendaferðamenn að? Já, þetta er sko, við gáum út bækling hérna, Eyjafjarðar svæðið með fuglaskoðunar staði sko, og þetta er auðvitað eitt af krúnudjásnum fuglaskoðunar við Eyjafjörð. Þannig að sko, það er synd að þetta hefur verið svona í hálfgerðu frosti undanfarin ár, en vonandi... Hvað er núna á Húsabakka, veistu það? Er eitthvað í gangi þar? Já, það er sko, húsið var seld sko og þar er gistiþjónusta. Það er ungt fólk frá Dalvík sem er að koma þar upp, hótelrekstri. En það er fullt að gerast í Friðlandinu sko. Og þangað er hægt að renna í dagsferð bara og rölta um. Já, endilega. Nú á að fara að byggja hér mikið svona plan hérna við rétt á hann komið á Dalvík, það sem eru svona fuglaskoðunar aðstæða og þannig að það er ekki dáið sko. Nei, það er gott. Þannig að það er gott að vita þetta. Með leikhúsið áfram aðeins. Eru þið farnir að hugsa eitthvað framhald á kvenfólkssýningunni eða kemur það bara þegar þar að kemur?
eitthvað að fara að velta fyrir ykkur næsta verkefni því Eiríkur Stephensen? Nei, svo sem ekkert... Fyrst að klára kannski Ekki þannig við klárum þetta, sko. Þetta nú alveg sett alveg fram á vor, sko. Það mjög... Það sko sýningar hverja helgi bara í allan vetur. Þetta alveg verkefni. En hins vegar með fuglakabaretti. Já. Sem heitir ekki lengur sko fuglakabarett, sko það við að fara að sýna kabarett hérna fyrir norðan. Já. Svo ruggli því saman. Það heitir þetta núna Krunk og Dyrindi. Já. Og það svona, sem sé, verður sett upp af menningafélagi Akureyrar, sem leikfélagi Akureyrar og Sinfó. Hvað er þetta að segja? Í haust. Það geggjað. Fyrir 16 manna kór og hljómsveit og með leikstjóra og Ertu með hérna eitthvað skúpp bara í þættinum? Ég var ekki búin að heyra þessu. Heyrðu, frábært. Já, þú meinar að ég sé að uppljóstra einhverju sem... Segjum engum. Þetta bara frábæra fréttir. Já. Verður þetta á stóra sviðinu heldur, svona einir tónleikar eða verður þetta bara... Já, þetta eru allavega einir tónleikar, sko. Já. Spennandi. Vonandi kannski tvennir. Já, ég veit ekki hvort ég má segja frá þessu. Örugglega ekki, en það er á seint núna. Við klippum þetta ekkert út. Já, nei. Heyrðu, þetta var aldeilis magna og þú þarft að fara að komast upp í rútu og ná í einhverja júbílanda í MA, eða ekki? Svona hvað á hverju? Jú. Og ertu með gítarinn þá líka þegar þú ert að fara? Já, ég tók hann nú með mér, sko, því ég veit ekki alveg hvað ég er að fara að gera, sko. Nei, þú ætla bara að fletta þetta svona... Ég ætla að frumflytja þetta júbíleira lag. Ætlarðu með þau í Fuglafriðlandi? Já, ég ætla aðeins að rölta þar. Fara með þau í Hánistaðaskó. Þannig að sko í fyrra þá gerðum við brú úr sko af Vesturkjálkanum yfir á Austurkjálka. Þannig að sko þá allt í einu vikluðum við Hánistaðaskó inn í þetta göngu sem önnur paradís þarna. Sem algjör paradís sko í perla í miðjum Svarfaðardal sem hefur verið ekkert of mikið nýtt. Kannski að því að það vantaði þessa brú. Af því að það vantaði þessa brú. Já. En þetta alveg sko, ég mæli með því að fólk sko leggi leið sína út í Svarfaðardal, út í Jóhannesarskó og gangi svolítið þar Já, þar eru góðir stígar. Það eru góðir stígar. Hægt að setjast á bekki annars lagi. Ganga yfir á Húsabakka og tilbaka eða einhver tring og þetta svona þessi fræðslu stígur með skiltum fugla og jurtir og þetta bara næsti sunnudagsbúr. Tré. Já. Ég ætla að þakka þér kærlega fyrir komuna að svo stöddu og bara góða skemmtun með júbílöndunum á eftir. Já, takk fyrir það. Það verður mjög gaman. Gaman að fá því þáttinn. Og staldrið við, hérna handan við auglýsingarnar ætlum við að fá hana Hildu Jónu Gísladóttur í sófann.